Hey guys, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Once again, I am back with another new reaction video. And first of all, I want to say it's just a reaction video, and I love and respect all countries, and we should love each other. Okay, so today title is Mexico, Malaysia, Heran dengan Kehebatan Bahasa Indonesia yang berkembang pesat. ओके सो लेट्स सी मार्क्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले बिफोर जानते हैं डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर सब्सक्राइब माय चैनल, प्रेस द बेल आइकन, हिट द लाइक बटन, ड्रॉप अ लवली कमेंट and give your suggestion and opinion in your in comment section. Okay, so then let's start the video. Saya tanya, mengapakah kita ini susah nak jadi macam Indonesia, sedangkan Indonesia sekejap saja. Hello Wanderers, di saat melihat pandangan orang Malaysia terhadap bahasa Indonesia, perlu diperhatikan perbandingannya. Bahasa Melayu merupakan bahasa yang telah ada selama berabad-abad dibawa oleh peradaban Austronesia dan menyesuaikan dengan dialek serta tradisi daerah seperti di Sumatera, Kepulauan Riau sekitar, dan wilayah barat Kalimantan. Sebaliknya, bahasa Indonesia didirikan melalui kesepakatan pemuda-pemuda bangsa untuk menciptakan kemudahan berkomunikasi. Bahasa Indonesia tidak hanya menjadi bahasa nasional, melainkan juga menjadi kekuatan bagi bangsa Indonesia menghadapi ancaman dari bangsa lain. Di sini ada seorang tokoh bahasa Melayu dari Malaysia. Ia mengungkapkan keheranannya terhadap kehebatan bahasa Indonesia yang cepat beradaptasi di Indonesia. Ia juga pernah tinggal di Indonesia, merasakan sendiri proses berdirinya bahasa Indonesia, serta beliau membandingkannya dengan bahasa Melayu yang sulit berkembang, bahkan terinfeksi oleh bahasa asing. Mari kita simak penjelasan dari tokoh ini. Mengapakah pembakuan bahasa kebangsaan mudah dicapai oleh Indonesia berbanding dengan Malaysia, Prof? Ya, kalau tengok tajuk tu betul lah, kisah bahasa dan budaya. Bahasa tu cakap tentang bahasa, budaya tentang secara am lah, kerana bahasa ini saya bukan ahli antropologi. Jadi apa yang saya lihat sebagai budak-budak lagi, umur 18 tahun saya pergi, tak tahu apa benda. Jadi bahasa Indonesia pun tak tahu, apa pun tak tahu. Jadi kalau kita tengok di situ, dan saya dapat memperhatikan sendiri, lepas itu bila dah kerja di Universiti Melaya, sektor tertentu dengan Indonesia, yang pertama ialah ejaan. Memang waktu saya pergi dalam tahun 58, ya, baru 18 tahun, saya tidak pernah kenal apa itu Indonesia. Seperti orang kata macam usaha masuk kampung. Jadi bila saya tengok di sana, mereka sudah menggunakan bahasa yang dikatakan bahasa Indonesia sebagai bahasa pengantar sampai kepada peringkat universiti. Dalam urusan negara tu dah memang sudahlah. Jadi kita baru nak bertaktih, kata orang, ya, nak bertaktih dalam kedua-dua bidang ini, ke pendidikan dan juga pengurusan negara. Kita masih gunakan bahasa Inggeris dalam pendidikan, bahasa Melayu baru nak mencapai peringkat sekolah menengah. Jadi itu membuka mata saya. Dan bila saya balik, saya tanya, mengapakah kita ini susah nak jadi macam Indonesia, sedangkan Indonesia sekejap saja. Kemudian saya buat perhatian sendiri dan menggunakan timbang, ialah satu, saya memperlihatkan apakah faktor-faktor yang memudahkan Indonesia mencapai tahap itu dalam sedikit masa sahaja selepas kemerdekaan, sedangkan kita mengambil masa yang lebih lama. Iaitu kalau kita lihat, satu, terletak pada negara itu sendiri. Pertama, kita lihat dari segi demografi. Dari demografi, penduduk-penduduknya
yang saya dalam buku ini saya katakan eka corak monokrom. Monokrom bermakna dia semua pribumi yang bercakap bahasa Austronesia, dalam kumpulan bahasa Austronesia dan bahasa kita katakan itu berasaskan bahasa Melayu. Banyak orang Indonesia dia tak suka nak kata itu bahasa Melayu. Tak apa, itu hak dia. Alright? Jadi kita tengok mengapa cepat sampai mereka dapat mencapai taraf yang mereka menawarkan, pemimpin yang menawarkan suatu bahasa yang baru bagi semua, yang dikatakan bukan bahasa mana-mana suku etnik. Singapura Melayu, mereka tidak kata, oh ini bukan Melayu Riolingga. Kalau Zaidah tengok apa yang saya turunkan pendapat mereka. Bukan Melayu Riolingga, tapi Melayu. Tetapi Melayu yang digunakan secara am di pelabuhan. Itu seperti bahasa Kriol. Jadi semua orang Melayu sendiri pun dari Riolingga, dari Sumatera, mereka harus melihat bahasa itu sebagai suatu bahasa yang baru. Right? Kita lain. Bila kita capai merdeka, tiap-tiap negeri, 9 buah negeri di Semenanjung ini, sebelum itu sudah merupakan negara kecil tersendiri. Bebas. Masing-masing ada sultan. Masing-masing ada corak bahasa Melayu dia sendiri. Saya orang Kedah, saya tahu. Masuk keluar istana, tengok ini semua pakai bahasa Melayu dah sebagai bahasa resmi. Demikian juga di Kelantan, di Terengganu, di Johor dan sebagainya. Jadi bila kita bersatu, maka kita harus membawa mereka menerima ini semua. Dan lagi pula ada bahasa lain. Ya, kita dalam buku itu saya kata orang Indonesia ada orang Melaya waktu tu ada pak angkat, masing-masing ada pak angkat. Pak angkat dia datang dari jurusan alam barat, Indonesia, Belanda, Malaysia, Malaya waktu itu, Inggeris. Dan sistem yang kita peroleh dari pak angkat ni berbeza. Jadi kalau dua adik-beradik mendapat pak angkat yang berbeza, tentu saja berbeza. Jadi kita Indonesia lain. Jadi kerana mereka berperang bersenjata. Kita tidak. Ya. Kita bukan. Kita berperang, kita ada kita menggunakan keahlian diplomasi, kepakaran diplomasi. Ini tidak boleh dimalukan. Banyak orang Malaysia kata, oh kita malu, kita tidak perang ikut senjata. Mengapa kita malu? Dalam dunia sekarang ini, kita harus mempunyai kepakaran diplomasi. Jadi Tengku Abdul Rahman orang yang paling diplomatik. Jadi kita tidak kehilangan banyak nyawa sama sekali dalam memperoleh kemerdekaan. Jadi di situ ada bezanya. Jadi beza dari segi sistem yang sudah ada, tradisi yang sudah ada, ya. Apabila kita hendak mencapai kemerdekaan di bawah pak angkat yang berbeza, itu adalah perbezaan yang utama. Makali Zaidah nak tanya lain, makali saya tidak memenuhi apa yang diinginkan oleh Zaidah di sini. Jadi kalau kita lihat, ya, tadi kata banyak perbezaan. Saya dah kata demografi berbeza. Mereka eka corak, mereka monokrom lah, kata monokrom. Kita ni banyak kromnya, berbagai corak. Ada bukan saja orang pribumi, kita ada orang Cina dalam peratusan yang amat tinggi kalau dibandingkan dengan Indonesia. Indonesia cuma buat 1% saja orang Cina, alright? Kita ada orang India, ya, semua bahasa yang berbeza. Dan dari zaman kolonial lagi, mereka mempunyai sistem pendidikan dan menggunakan bahasa mereka sendiri. Jadi semua ini kita mesti ambil perhatian. Indonesia tidak ada. Jadi jangan kata kita tidak berusaha. Ini yang saya nak perbetulkan orang kita. Orang kata kita tak berusaha kuat, kita ini Indonesia berusaha kuat. Saya tengok mudah saja. Ya, dalam Sumpah Pemuda ambil bahasa Indonesia. Ambil itu cepat. Kita lihat banyak, ya, perdebatan
dalam Legislative Council sebelum merdeka dan sebagainya. Nah, jadi begitu Sobat Maju penjelasan dari profesor asal Malaysia. Dan dari sisi aspek sosial, perancangan suatu bahasa memerlukan pertimbangan yang matang agar bahasa tersebut dapat diterima dengan mudah oleh berbagai lapisan masyarakat dan bukan hanya oleh segelintir kelompok berbahasa tertentu. Nah, jadi bagaimana pendapat kalian? सो यस फाइनली फ्रेंड्स हम लोगों ने देख लिया मार्क्स किस तरीके से शॉक्ड हैं, जिस तरह से इंडोनेशिया एंड मलिक ग्रो हो रहे हैं, इसको प्रोग्रेस को देखकर कितना ज़्यादा अच्छा लगा मुझे इनकी स्पीच, इनका जो भी था इन्होंने अपना शेयर करा, अपना व्यू, अपना एक्सपीरियंस जो कि बहुत अच्छा था एंड इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशनल था काफ़ी हद तक। सो आई होप आपको भी अच्छा लगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। नाउ इंशाल्लाह वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो, टिल देन अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।